Tipra Motha long live. BJP yakarwi phainai Tipra Motha rok khabai khubai lamsogo. Tipra Motha no hamjagwi phai. Tini bo Lalsora VC o chini youth ni twi phangnai, twi thani houhgra khe chini ata Pratish Tripura, khe chini Saton Chakma tongo, chini YTF president, borokni netritwe tini bo Lalsora VC o 17 family, 40 voters ni BJP ni yak kaiye Maharaj ni thanghani mari phaibai ha. Borokno chwng khabai khubai lamsogo, khakchangha joto. Tabuk phano chini borok rok lama kwrwi himwi tongnai rokno bwskangni bagwi tamo koboknani muchung? Ang tini social media ni hoite chini takhukrok je tre oino party o tongye lama kwrwi tongnai rokno ang keha kokno sanchu. Norok jodi se dirgo 72 bosoro nokni yasui thaiha vote simo bai nokni chongmungma purno wngya wngya nokni bo rajani ha o tongye chini Tiprasa rokni sasono chwng tongmaya. Bini sasono chwng ma tongo. Chwng bichar saiye bichar maya. Bini khusukni mairom chaye khuksuk yamani chwng ma tongo. Jodi se no unsatisfied wngwi hinkhe. Bo lama baile chwng lama kwrwi tongsi. Bini party hwnle chwng telem thangma maya hwnwi ang khapang khumo tongsi hinkhe. Dophano mayamo tongsi hinkhe. Ang nono kehano koimchu. Bo naini ke kabomung. Maharaj chini bagwi homchang wngwi bacha tongo. Bini under o joto phaibaidi. Bini doya khe chwng Tiprasa rok le kokhono central mukti maya. Jodi se buno chwng kaulaiya mani, tei oino party hintha asike, purbe phano khna khna, skam rokno sai bai sojor khe phre em phre mori khe, chwngno pho bwskango bori khe phre nai. Aboni yakni mukti wngnai hinkhe Maharaj loge phaidi, joto Tiprasa takhukrokno bo naini kok, kok khakchangha. Madam, teksa swngmung je tabuk baksa kami kami rogo twi rok maya, baksa lama hamya, oborok hinkhe oborokno buphuru rogo lama rok swlamwi rijaknai, oborok tabuk project choli da tong? Nini swngmung mosto kaham, chini media takhuno hambai mario. DWS department hinkhe Rajya Sarkar ni yago se, state government ni yago. Nrao, aini maimar mano ridi, ang nono yosui sinye, nokno ang plai riha, aini maimar mano rithung hiya, ang ba chini proja rok khasi wngnai. Chini ADC o DWS department kroi, twini department kroi, nao state government no ma sainai, boni bagwi no aini koimung, joto Tiprasa rokno, eto bosor nao vote riha. Nao twi kwrwi ma tong, lama kwrwi ma tong, hospital kwrwi ma tong, chini property, public property kwrwi wngwi ma tong, bono nao khasi tai, amo pandano nao joto Tipra Motha o phainai nao. Lama kwrwi, ADC o sa rang huya. 22,000 koti jodi se, 2200 koti jodi se budget no hai khe, chwngno sa riya, 600 koti renai, 500 koti renai, abo se bibhinno department bok ye. 70% ADC rajyo, hinkhe ADC, out of total 10,300 square kilometers ni bisingo, 7,000 khe chini ADC ni bisingo. Borok bisingo chini Tiprasa 85% tongo. Hinkhe borok se sobse rural area. O jaga o Belai belai kheno hambai. Belai belai kheno chini belai kheno hambai, chwng jotono pal khe yapha khoro lainai. Belai kheno hambai, chwng. Para, twisak chawi phang phaiya khomo. Sing de kene joto phailai raja. Ang khakchangma bai hambai yaphaio. Tini bo lamsokmo panda. Twisak chak parani sobapoti. Akhe joto chini YTF Central Committee ni juwairokni working president chini Hollywood Babu tongo, vice president chini Sadhan Chakma tongo, chini Dhalai district. Akhe no joto mma mpha takhuk khuk tini lugo twi phui twi phui tongnai rok Maharaja Pradyot Kishore ni thahani kokmano khnani hiye tini nosingkhorni samungno yoknwi ni khoye phainai rok. Tini khajani abuk chari tongnai bwsano tongo tini satung phrangye tini ro. Jom soye khuyu kaichomye khna tongnai rok. Norok aini mkhurni khum, norok aini mkhurni thao, norokno ang mosto khe aini khapang khumbo bai norokno ang khulumung yaphaio. Tini siya rwngya phano joto takhumkhu, tini ro takhumkhu stage o tongnai rok sida lasingye. Norok aini kokma, thangha hinmani kokma, bo mklwi no no. Tripura rajyo o tini hachuk ka tongnai phungtho, tini twisa twi pi tongnai phungtho, tini kheto harung chuai chanai phungtho, joto chini Tiprasa takhurokno. Thangya bo kokma, aini kokmano pridi. Thangyani kokma, thanghani kokma, maiklwino thangya saidi hiyakmani tate o. Tini chwng nuksingkho bwsano bangphro tongmaya wngye rangma thago chini dophani kokmano uansuk khe abo pandao tini o chwng bini thanghani himma lama twino chini himma pandao tini thanghani kokmano ang chwrwk twi himma phaiha. Bini thanghani lama twino nokno siniya pang chwng sinilaiha. Bini thanghani lama twi political basan aini takhuk boyos ai slai srai. Bo chini chakhu chakma mangnwi. Chakma dophani homcham. Bro aswk kaham khe riha. Chakma koi bo saha nam nwi leha ang phom nwi apa sisu apa nwi no ma tongha. Chini Hollywood babu aswk no kok waisa mai waisa se chemo biya o. Waisa se twi phurma thang biya o. Rong kok rok no khnaha. Na jotesto chini party kma khe tong, BJP kma khe tong, dirgo lai thani kchakni sao chwng kma buge sa phai no toto siha. Tao ang kok rwbai thaya thani je ang simon jora ang samchumo khe bose. Chwng thungha rungha khe chini borokno nuk khe khakchangye sakphang bachaye phaio. Thungha rungha khe chini borokno nuk khe purbe phuo 184 bongso rajarok chini borokno twi thesa phainangmo. Mchao dayung peye wngkhuk rajani tongsuye tini ason singhasono achukye. Bini projarokno mayung saka kaiye bujai tongmani tingno. Wngkhao chwng tabuk mui tongmaio. Chini borokno chwng ta se naimi tao, chwng toto ta se naimaio. Abo rikhe twi dulsa phekmo borok tinio. Huk hao chio chwng jori se maiklano saikhloi khe, brekhe ma thang. Kohai koha malaiya pochim sio. Chini chwng Tiprasa 19 dopha. Abo huk hao chio chwng mairok maiklam saimo dikhe. Abo once abo bo chini tola brekhe maiklam pe klaiye thang. Tini nu hlung saka o maiklam sai khe hlungo maikloi muk de pemai. Pemai. Pemaiya. Tini maikloi jori se msuplungo nuk saikloi khe msuplung ni msio maikloi pemai no. Jodi se muk pe pho, abo mai msuplung ni tatio abo muk pe to salao tha thangmaya. He abo dikhe chini Tripura raijo, tini din sal ha chapai maya nungpai maya khiye. Hukni mai kaham cha, mai seni mairung chasai phaimo. Twibo ni a kaham chwng romsa chasa phaimo, abo din kmaya thaha. Tini raja uguri singhason achukye bini proja bai kokma salai tongmani din chwng kmaya ma thaha. Mami hing hingkhe. Tini lokho lokho ujanani wansarok phaiye, tini Tripura rajyo beaini bagwi haiye. Chwngno bocheng sio kakruk khe nang thangma omo pandao. Tini chwngri chwng muk pe maya wng tongo. Muk pe maya chwng pe maya. Abo pandao chini takhum khurokno ang. Chwng lai thangnai bosi. Bangma bosi chwng buge sa phaiha. Chwng Congress no pho chwng naiha ne jot sorkar no pho. Chwng vote riye kchak no pho chwng naiha. Chwng khe sudu nai sima tongnai. Panda kcharo thaiplung phurkhe bini seklai chaya de. Bini bwsa khe nung ang vote riye, aboni khe bini khe cha thango, chwng hak cha tongya nai ma tongnai, naiye khutui loi ma tongnai chwng khe. Abo pandao tini ang san nai mole, chwngno Ishwar bai yakung yak khuyu, mkoi pa kana khora kurkhe chwngno kaham khe sompurno khe riya. Boni bsio ni yasui theni moilo nung siya nangnai. Chwng msuk truck gari o brung brung rung sat nai ya chwngno chrik riya o. Jora sok bai khe chwngno vote ririya o. No abo waisa vote sihimo bai bo siba beng. Parliament chini Tripura rajyo achukhe beng kokma chao, beng ain chao. Nungno angno smui khot hoi ma pandao. Abo pandao tini o. Tao biskang maso khe chini village council vote tre waisa single maso bai phinai. Boro jaga o bo bai phi khe khali o khe Tripura rajyo sbo chalaonai. Sbo singhason achoknai, aboni batailaimung phai phinai. Mama thanai. Aboni bro andolon kha. Burmese mi kandullo, Burmese mi kandullo hile haska. Burmese bro no chung nangya, nangya hile ha. Kintu aro Burmese jeta tongnai rok, haska tongnai rok khe joto ma pageng tok thwiri khe maulai ha, talek mau pai le. Tale bro pacha tha chini birude. Chungno nangya thang di hiruklai tongha, talek ma nai. Kintu o Burmese ni bwsarok khe chwrai chwrai borok khe siya. Abo TV o nuk khe ba, akhe chilai ma. Phai khe abo Burmese ni bwsarokno bai pui ulta hin tongha. Burmese mi kandullo. Jangle borokno se rukhlai te mse. Abo Burmese ni bwsano no rukhlai te, Burmese no rukhlai te. Ma pha khe wana ha chwrai khe siya bai ulta borok bai rukhlai abo kokno phai khe hin tongha chwrai rok khe. Mangmi, mangmi himi siyani tate o. Nono nije no rukhlai temo se siya nije khorang twi so. He abo di chini Tipra ni borok. CPM sa abor khe thung ede. Tai bo ang samani kokma. Ani voter keha tongo, mama Nidira pha nung khna khe khna tong di. Bung samo de CPM sa bung ko 22 bosor CPM ni neta wngkha. Jonojati ni pajak hiya wngkha koi. Tima khe hasa o master ri buya o. Satro master ko sinai ya. Abo dei khe ma khe chwngno hoinai. Abode mano hwnkhe master school thangya khe satro to lekha maya wngnai, chwng tre buka khanai. 5 bosor jorao borokno jodi lekha phwrwngya tongkhe abo jati automatic maya ma thango. Abo se borokni target. Nwng si khe se, mkoi bai nuk khe se, nwng khorang twisan sinai le kine, nwng ma twi ma tong sinai khali. Pahari Bangali bai bai, bastu hara bastu chai. Jeni nogo langol tongnai bung se habagra hi suiri twi aha, chwng to siya. Chwng twi maya, lama maya, bole chwngno sani phano ya. Chwng already chwng buge tongma pandao. Chini jepho twi kwrwi, chwng tongthi pho ha, lama kwrwi panda. Bole chini sobse chaya ma, ma thanai. Aboni bro andolon kha. Burmese mi kandullo, Burmese mi kandullo hinle haska. Burmese borokno chwng nangya, nangya hinle ha. Kintu aro Burmese jeta tongnai rok, haskango tongnai rok khe joto ma pha khe tok thwi rikhe maulai ha, tale kma upai le nai. Tale borok bacha thang chini birude. Chwngno nangya thang di hinwi rwkhlai tongha, tale kma nai. Kintu o Burmese ni bwsa rok khe chwrai chwrai borok khe siya. Abo TV o nuk khe ba, ar khe chilai ma. Phai khe abo Burmese ni bwsa rokno bai bai ulta hin tongha. Burmese mi kandullo. Jangle borokno se rwkhlai tei mse. A Burmese ni bwsano no rwkhlai tei, Burmese rokno rwkhlai tei. Ma pha khe wana ha chwrai khe siya bai ulta borok bai rwkhlai ma kokno phai khe hin tongha chwrai rok khe. Mangmi, mangmi himi, siyani tate o. Nono nije no rwkhlai tei mo se siya ye nije se khorang twi sa. He abo de chini Tipra ni borok. CPM sa abo khe thung e de. Tai ang samani kok ma. Ani voter keha tongo, mama Nidira pha nung khna khe khna tong di. Bung samo de, CPM sa bung ko 22 bosor CPM ni neta wngkha. Jonojati ni pajak hiya wng bukui. Ni bo ye sayok mi? Ha, sponi bo ye? Chini bo ye khorang toke sari spon bo sayok tui? Chini bo ye sayok mi? E amo panda o. Tini atwi kaham khe chiha bung ang asa khe tre bini bre panda bo sanai hiye. Chini bo panda o alka state Maharaj le saim se. Chini alka state maye thangkhe. Bini twi thema bai chwng hinlaiye, phainai 23 bo chwng joto jaga pailaiye, chwng joi joi tonglaina hino jotono kaboye. Ani kau sti halar morono pairiha, Tipra mtho ayuk lotho, chini Juai mtho ayuk lotho, chini Bwrwi rokni mtho ayuk lotho, joto Tiprasa thahong lai motri takok lai sto, khakchangha jotono.